Atli Arnarsson sem átti þessa tilraun. Hér síðan á 29. mínútu. Dúsan tekur hér aukaspyrnu, Finnur Ásgeir Sigurgeirsson og fyrirliði KA-manna, hann smellir þessu bara í netamark aftur. En hér síðan HK sendingin hér á teginn og þetta Arthur Ari sem á þetta skorir heimamenn. Það var að síðarleikurinn Andri Fannar lyftir hér inn á teginn og þetta skalla frá en dettur fyrir Daniel Hafsteinsson sem að hamrar boltan í netu og kemur KA í Thank you.